Estamos tomando el Paseo del Prado, construido entre 1772 y 1838. Los leones a la derecha. Turín, y estamos tomando la instalación más moderna de la ciudad. Havana Malibon was built in 5 stages between 1901 and 1952, and it has 7 kilometers founded in 1983, and the monument to Antonio Maceo, leader of the Wars of Independence against Spain. También a la izquierda comienza la céntrica avenida 23. Outside to the left begins 23rd Avenue, and you can see National Hotel, the most outstanding thing. Y pueden ver el Hotel Nacional o del insignia de